Voilà. Baba, mshilio. Ok. Ah, ça va, ça va, ça va. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kwezi wangalizi watukufu wahe daula ya Komori, rwalo pvondze, rwalo hondani, wananyani, makandida, kinyume mwe yezi ikao ndo yendesao yentsi, handani ngwamtosaoni heze ntosa zaho wandru wa mbepvoni, ngwamwambieni, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh." Sha wadjau warengeshwa bahashinu, wahanyise pvadzima omhono tanga, ndiho ndo upepvo wahara, waraha hususu harumwa lesiwa mdzadze lahatru, lesiwa la Maore, siwa ikao lirengwa mateka, Mngu yadjo uriredjezalo, insha Allah, wakati wadjo undri ha mawakala mawatwaniya, harumwa ledjumba la mawakala lahanyu. Nana wadjau, wananyasi ikao ngwao harumwa ezisiwa zindrwadji, ikao watushewa ne leba linu, ngari mdjulia, ngari hanyisao pvadzima omhono wa tanga, na uomba Mwenyezi Mungu keza pvira zipviri, insha Allah, Mungu yarehemu wahafa, Mungu yadjaaliye wabaki ike ngwao harumwa amani na usalama. Karitsuduwaza wadjau tsena, mwananyasi, mwanamshe hatru, ikao ngasi harumwa mbwana pvadzima, ikao e mwanahe hadangu hadjana harumwa moto hafanya aksida homdjini Ikoni, mwanamshe hatru Zaharia, ngaripveho wo mhono wa tanga wahahe, rimwombe Mwenyezi Mungu ike haredjei harumwa maredjei mema, Mungu yadjaaliye yamruzukiye wadjau badala ho djumwa yakaya ya roha ya yehe wabaki, biidhnillahi taala. Rimparani pvanu, haukaya ngamdjuwao ka risa ngarigabilio hwenda harumwa she itrendwa sha utsunguwa emawakala wahanyu wadjoka hwenda wa mwakilini wavoti ze sharia za hwendesa entsi yahanyu. Sharia shahe ntsi yahanyu wakati mdziro, hauka wakati ikao ngamwonao ndrongoo le fukuo lilo harumwa edunia. Kadhalika entsi yahatru uhusu utajiri rilo nuwo nde le gashi, mwonao ze forces za dunia, ze puissance namna ziwanao pvanu, yapvo wakati nokonyi wa Komori nganyina dhwamana ndziro. Nganyina dhwamana ndziro haukaya harumwa emidji yahanyu, harumwa emira yahanyu, harumwa emabavu yahanyu, heni mdjoka hwenda harumwa bureau de vote, yarenge bulletin, yaitrie harumwa caisse, uwo harenge ye twamaya yaho wana wa maudu, iyo ndiyo yaitso yapvo. Yapvo, eke twamaya iyo hainika mndru noko ze anzima zahe yende ho assemblée, yende yavotilwa, ya urenga entsi yahatru, hau ye mipaka yahatru, hau utajiri wahatru, yanike puissance fulani. Ha mabadili ya uka ngwandzo ya entsi ndo ndaye no wanahe, yapvo ngudjo hanyisa ze dhwamana izo, ndaye naye haukaya yende yamnike furswa iyo. Wadjau tsena, eka mlala mondani hanyu kamdjadja mwavoti, yapvo mnika wala walo ne ze anzima izo, wadje wa entériner iho randzo ripvehwa, sha ngarombo Mwenyezi Mungu hauka inu ntsi sharifu, ukaya Mwenyezi Mungu ngudjo iwania, Mwenyezi Mungu ngudjo inika mawakala wadjoka na irumbiniyo, Mungu yadjo udja ileke mawakala wao ike ndasi, rindjiye harumwa e hadisi Mtrume yamba ukaya kairi yapvo o warumwa, ndo warumishihao o wananyao. Apvenge ridja pvanu, e handani ridje rimwambiyeni, hukaya, hama nde heli mzidjuwao, ritsaha rionane ndasi no wananyasi ikao ndo wanike dhwamana ya hwendesa ze voti, hata hapvaha kapvatsi zakiri, ngamdjuwao ndrongoo, ukaya yeka ye Cour constitutionnelle wesa watowe liste définitive, yapvo la moindre des choses, nge lazimu wandru wanikwe dhwamana ya hwendesa ze voti zinu, waonese esprit ya uadilifu, na esprit ya mdungano mwema, na esprit ya amani. Hata apvaha inu rizambao, ngarisho wandru wao, sha karidja kantsi ndasi nao, karidja waona, mwishiya ukari karitsaha riwaone kwadja kubali, wakaza mwonano wahao, ikao ilazimu ufanyihe mfumontsi, ritsaha ukari wonane nao rangu, wahara wamba kwatsupvua, sha heze baraka zahe ntsi, ne she irumbisha Mungu haupvua waye. Hata apvaha inu rizambao, karitsudjua eka ngodjo kaukaya, haukona kaukaya, mtruko watru kodjafanyishiha, uwo karitsudjua, ba ntuka karitsina mba malaliko raihundra, yapvo ngariamini uka ngasi pvanu, raha kapvatsi ndrongoo za avance, karitsudjua ukaya pvanu ndipvo processus ye date ngendao, karitsudjua ngapvo zazingamanya, en tout cas si ngasi djuma hudjipanga, na humparani pvanu nyinyi mdjipange. En tout cas le dandzi lahatru rilambao ndalini. Handani, ngariparao, rimrengeni mazahidi nyi Wakomori. Ripare madhwamana, wanikwa ye dhwamana ya hwendesa ze voti zinu, ikao, usiku wa juzi mwono ndrondrondro. Be isheka Wakomori, ngapvo watsabuhao, wauka hari mndru yere mwahitima mndru enda manga, isalama hao ndjema, nguna tsudjeleka, mndru katsuenda manga, harumwa zihiro aredjei kiesini, sha risiliha, ye mndru djo bali ya fikra mbi, ya udhulumu ze voti zinu, ya dhulumu wo mtsunguo waho Wakomori. Ngarimdjulizaoni, miongoni mwa ze ndrongoo rizitsahao, ika ritsaha rionane no wananyasi madhwamana nu kwadjakiri, ye handani, tsi zindji. Ndo utsaha wo uadilifu, nde équité, harumwa ze bureau de vote. Ze bureau de vote, mdjuwa ukaya ye sharia sha nyumeni, shadja shafanyiwa ne daula, ye code électoral, wadji arranger ukaya, ye dhwamana, ye candidat djo humbeha, harumwa ye bureau de vote. Eka riwaswili wakati wa huwaza, ngwadji arrangeu, wawatowa, wabaki, warantsi, wala ma membres de bureau de vote, hawo tsi ndo walo pvala, wafanya izo no maswila. Donc, apvo ndo hupara, e bureau de vote, ngiyo na wandru watsanu, ngari insiste, undrondrondro. Be isheka ya, ngapvo ambao kayo ndeli djo fanyishiha sha razi djadjiri, karina udjua rizi amini, sha ngaripara undrondrondro, ka ngaritsahao ukaya, pvake équité, heni candidat yake représenté, harumwa ye bureau de vote, ili pvake umakinifu, pvake uaminifu, ye udjo hundra, ye utsudjo hundra, ya nyunguhe roho ya mnike omhono, ili ye ntsi yahatru idjo hwenda ndro, ili Wakomori wadjo kubali ukaya, ye ulo harumwa le jumba la mawakala, ndo wowo wamtsunguwa. E ya pvili, ngaritsahao wo mko bavuni waho wananyasi wahe le jeshi la amani na mwendeleo usoni, Armée Nationale de Développement, ridjotsaha watsikaye karibu neze bureau de vote. Uliho ndrongoo 1200 ikao ngarizidjuwao, hautsaha pvake uadilifu, hautsaha pvake amani na usalama, hautsaha pvatsimilihe ndrongoo, ridjoomba wananyasi wahe Armée Nationale de Développement waelewe ukaya ngaridjo urenga responsabilité ya uvirilia ze voti zahatru, ze police municipale iliyo ngwadjo urenga ze dhwamana, ngariamini uka kapvatsi djo minyiha, ili watsidjodja watwa nkudi, ni wandru walo na intention mbi za hwandza wawatre nkudi, kayiri wabaki o caserne, ili pvadjoka amani na usalama harumwa mwendo ndro waheze voti zinu. Iyo nde point ya pvili. Ye point ya raru, ngaritsahao wo mzilwa katu waheze procuration. Zila procuration. Ikao ye président du tribunal, ye udjua hende hadjibalilia hondani hahe, hende makandida wahe yezi, hende hasinyi wo mlandza uwo ro wahafa, ro wadjoka uzalwa. Hawanika, wende wafanye izo wandzao, ze procuration izo, ngaritsahao ukaya zitsirumishihe, he ujimlifu wahe makandida, ikao ndo walo kinyume ne yezi. Ha mwiso, ngaritsahao ye représentation yahatru. Heni candidat yake représenté, harumwa ye convoi yahe makesi yadjoka ula harumwa heni bavu, yende ho Palais du Peuple. Ye makesi yala ikao ngadjoka ubaliwa harumwa ye le bavu ya vote wakala. Ikao yo ubalwa ni mamilitaire, ni mamambre wa CECI, ngaritsahao heni candidat yake pvala, ili pvatsidjo hundriha, uka pvala ngapvo makesi yaka marambaniho, ike yaone yadjoka uwaswili iho, sha pvale makesi ya kweli tsi nde yadjoka hwenda iho, iyo namna hwandza risaidiye, upvatsike tuhuma, ya hwandza risaidiye uadilifu ukaye, wa hwandza risaidiye ritowe le gauni mbi ne nkando mbi, ipvaziwao ye zinu, harumwa ze voti, harumwa ze voti, ikao ngazipvirao pvanu, haizo wo ndo msaada wahatru, randza riwasaidiye, yapvo ngarimparaoni nyi maraya wa Komori, ngarimrengaoni mazahidi, ngariparao e communauté internationale. Mazahidi, karina hamba ukaya kazina urelo. Sha izo randzo rambe, ngariamini hukaya riwaswili pvala pvahanu, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarambia: ما لكم لا تقاتلون في سبيل الله. Eza mhundra ni hindri ni, bo Wakomori mtsohufa harumwa endziya ya Mnyezi Mungu, والمستضعفين, no wandru madhwaifu, من النساء, ulihunu wandru washe, والرجال, no wandru waume, الذين يقولون, wesa ngo udjuma uhale mandze wahamba, ربنا, yewe mfomi watru, أخرجنا من هذه القرية, ritowe harumwa entsi inu, ظالمة أهلها, ikao waitrendeya wo madhwalimu. Yapvo iyo amri ya Mnyezi Mungu kaika riwaswili daraja iyo. E population ngwashemezao, ngwalilao, ukaya ngeladhimu mwane, ngeladhimu mtsike na muo, eka Wakomori wawaswili daraja iyo, yapvo ngariamini ukaya ho hufa hatru. Hasibabu nde haki inu yaho Wakomori, iyo ngiyo ahaku, hano kana muhatru. Ngariamini ukaya ngapvo siku ya ladhimu rife, yapvo leo. Ngariamini ukaya kapvatsi mndru djofa nayi, hama nde mndru djofa itrandani wakati hama nda unu, ne maesha madziro yalo no Wakomori, be ishe ngaridjuwao ha bahati mbi ngapvo nusu yahao, wawaswili daraja yaho Wakomori wamba ukaya, mwendza shonga katwa hirizi ba itso ito halatsa, sha ngariamini uka wao ndo washashi, ngariombao yentsi yahatru amani na usalama, ngariombeyao, hauka inu ntsi ndjema, Mngu ye huyandza, ngariombeyao uka heni mndru eibe ila shari, ngashidjo humredjei, ngudjo shibala yende, heni ya bala heri, ngudjo vuka, ya iwaswili, ngariombao Mnyezi Mungu yadjaaliye wadjoka mafaka ne ntsi inu. Mnyezi Mungu yawapve ze voti zinu, na huomba Mnyezi Mungu kerike mingoni mwa wandru ikao ngaridjoka uka mafaka, rimilishe e salama no uaminifu, riredjeze uadilifu no uaminifu harumwa entsi inu. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers téléspectateurs de la chaîne Libre des Comores, salam alaikum. L'ensemble des candidats aux législatives et communales de 2025 s'est constitué en un collectif pour le seul objectif de défendre les intérêts des 10 candidats au processus en cours. Mais d'abord, avant de passer aux principaux points que nous avons ici annoncés aux Comoriens, nous tenons d'abord à présenter nos sincères condoléances aux familles des victimes du cyclone Chido qui a fait ravage à Mayotte, ainsi que à notre chère sœur de combat, Madame Zaria, qui a perdu son enfant hier à Ikoni. Alors, l'objectif de ce point de presse aujourd'hui, c'est de prendre la communauté nationale et internationale à témoin sur le processus en cours. Parce que les Comoriens ont le triste souvenir des processus de 2019 et de 2024, au cours desquels nous avons vécu un hold-up électoral. Alors cette fois-ci, les candidats qui ont décidé d'aller aux élections se sont préparés à affronter la situation. Donc, nous avons sollicité un rendez-vous auprès des responsables qui se chargent de l'organisation des élections, à commencer par le président de la Cour suprême, le chef d'état-major, le président de la CENI et ses démembrements, et le ministère de l'Intérieur. Malheureusement, cette rencontre ou ces rencontres n'ont pas eu lieu. Ils ont refusé de nous recevoir. Et ce qui nous fait rire, c'est que hier même, les Comoriens ont vécu un grand rassemblement au foyer des femmes, qui a été dirigé par le chef de l'État, et avec la participation du ministre de l'Intérieur, pour aller discuter d'élections avec leurs candidats. Donc, nous nous demandons pourquoi nous, candidats de l'opposition, on n'est pas reçu par ces responsables-là. Alors cela nourrit nos inquiétudes sur l'organisation d'élections libres et transparentes. Quelles sont les revendications ? Elles ne sont pas nombreuses. On en a relevé quatre revendications majeures. Parce que ce sont ces revendications-là, ces points-là, qui font l'objet de fraude lors des élections. D'abord, il y a les membres de bureau de vote. Vous savez tous que le ministère de l'Intérieur, chargé des élections, se donne le pouvoir de recruter les membres des bureaux de vote sans tenir compte des candidats qui s'opposent au pouvoir. Alors, ce qui fait que le soir, une fois les urnes, les bureaux de vote sont fermés, nos représentants sont sortis des urnes et les membres de bureau de vote décident de ce qu'ils vont faire des résultats. Et même pendant le processus, pendant le vote lui-même, les membres de bureau de vote se permettent de refuser la revendication d'un représentant au bureau de vote. Pour dire que s'il n'y a pas un représentant, s'il n'y a pas un membre de bureau de vote qui représente le candidat de l'opposition, c'est que le processus est biaisé. Bon, deuxième point, et non le moins important, c'est celui de l'Armée nationale de développement qui se dit aller sécuriser le processus, l'opération de vote. Des fois, l'armée se permet, à la demande du président, bien sûr, de faire sortir le représentant du candidat pour la simple raison qu'il a demandé son droit, qu'il a demandé le droit de son représentant, de son candidat plutôt. Et l'armée, à la demande du président du bureau de vote, fait sortir le représentant. Alors là, nous crions haut et fort et disons à l'armée que la population comorienne est mûre. Elle est capable de sécuriser ces élections. Parce que tout le monde veut en finir avec ça. Les Comoriens veulent en finir avec cette situation de crise qui perdure dans ce pays il y a déjà 20 ans. Alors là, elle est capable de sécuriser ces élections. Troisième point, c'est celui relatif aux procurations. Le procureur, lui, joue son jeu dedans. Parce que elle fait signer, il signe plutôt des procurations qu'il donne aux candidats du pouvoir et qu'il distribue à ses électeurs pour aller bourrer les urnes, au défaveur, bien sûr, des candidats de l'opposition. Alors cela nous écœure beaucoup et demandons la suspension de cette procuration. Alors, si ces trois points ont eu un gain de cause, le processus continuera et nous serons satisfaits et nous serons d'accord de participer à ces élections. Mais si les trois points cités ici ne sont pas tenus compte, plus le convoyage, bien sûr, des urnes et des PV, parce que la plupart des cas, les convois qui amènent les urnes et les procès-verbaux vers la CENI et la Cour suprême ne tient pas compte aussi de la présence des candidats. Or, nous avons droit de regard sur le cheminement de ces équipements vers les bureaux de vote et vers les structures qui se chargent de l'organisation des élections. Alors là, une fois ces quatre points acquis, nous serons favorables et d'accord d'aller aux élections. Mais si les représentants refusent de nous recevoir et que ces points ne sont pas clairs, là, nous, candidats, disons que Il n'y aura pas d'élection ce jour-là. Ce qui veut dire que vous n'allez pas participer ? Il n'y aura pas d'élection ce jour-là. D'accord. Merci. Merci.